Hi, phung kaham jotono no haino hai lamsogo ani kwtal video o. Tini phungo ang tam khai, tam khaiya, tam muisong, tam muisongya nokno ang jotono update ri tongo nono. Video no simi naidana paithak jora khe ani kwtal front camera thik khai tongma bai poriskar wngkha agi kha jap jap kisa hamliya. Takhe front camera bai video khai tongo kaham wngkha tak teisa. Dam kom phano mane tak teisa wngkha ta agi se khe chakha. So ang tabuk tam khaijano naigana tam khainangno phunukgajino tabuk tam muisano naitongno. Eko guys, taklai ni first time. Eko mo lota ai chini nogo paimani eko. Muya bai na khabi kamo. Naigana tam bai chajak habo ma tak bo di bora chaliya sari go chasinai. Ata ari gede. Kaham kaham pura. Eko guys, nongno seda mikhumu lota paina rwkmani hino eko. Bwtwi chasinai bono tok bukha rok maliya hwnkhe. Haino eko bini logi tamo tong eko chakma bosok tei muiphuru belai ri bwtwi chasinai eko. Tabuk swnam bai khe ready wngkha tak bwtwi boksa bai khe akam bai khe khichon sinai. Sari kaham jotono no kaisa surprise tu ang tabuk thang tongno no phunukgwi jaga sok khai tabuk khe lama o thang tong ani phone camera se tabuk poriskar wngkha. Eko guys, naidi sal bwthang thang tong tongkha. Lama borok kephang kwrwi twi nai kubulung kubulung tongbai khe. Mai bono ha borsi ma kha ta. Hello guys. Ko, yang kita okhana so okhana ma nai kena. Kus kalai ne ble nukho bwskango thangkha. Ang phone jing off ma khai sikang. Rama ja kori. Ko ang hor phaikha, ta kheto phai thang tongo. Nahai tong tokha ali pra. Kusung kusung phungkha. Ai. Ai ti thang hai de phemi da. Ai ti lama kesep to. Mo ta seng bai kyo ali kuri hai hari. Asole ta kaham khe. Yang khe ten kwkhrang kwkhrang. Ako pati asole ba so. Oro pura ali mang line line oro bo tongo. Oro bo tongo. Pura naithotok tamo khe. Iko pako khan sila singa singa soka bomo domo. Naithotok tongkha ali. Pura mar mar wngkha iko. Bapare. Naisuka. Tho, tho. Ora ali ma, ali ma bangsuka khai. Tam mwnam kha, asa halpe bahai wngkho. Pharai. Mano are nai hajar suka. Camera kha naithok nus nugya pura real wngkha bwswk naithok tong tongma khe. Ih kayang bo tongo ba. Ma rw suka. Chinjana lama pheksa pakho bai. Bo kayang ang yang eko. Yang khe twi kwrwi mo bona phano emna khe bona khe borsi man tongkha mo. Nari yang khe twi kwrwi ho yaphango simi no kuthuk bola khe twi bwthago yang khe eko haya. Yang khe twi kwrwi. Ali mang o laina kusu bango. Na? O kayang roko roko yang. Betlang suka. Ar thang phunu se nong no. Bim Jyoti, Jyoti, bimung Jyoti. Sini o tai kha tak no tong liya. Bujago akhona khorgo sama pore. Ta no tong liya. Jyoti tong sabo. Mayu. Chekla go mo khai ko kibro sa kana. Mo bo. Guys, mo khai mo bung khe Jyoti na hade. Kori tho. Chekla no mo, chekla no mo. Mo kibro sa mani. Kolom thang ba himmani. Yang, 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 tho, yang, ko. Oro ba ali. Guys, nongno surprise phunuknai himmani. Biyang hapta kwmang nwi kus kwrwi kha. Phakra hapta meke phunukliya chwngsi. Chini kheto o nai ko kheto o. Chibuk nukmani ta naiya phaimani nus nukliya kwrwi kha ta khai. Biyang hagra hapta meke phunukliya. Tabuk nogo thai tongo tei se chwng. Nogo thang malai sinai lengkha. Iko se ta bridge o sopaikha. Ase ase thanai phaikha pakro bai koni khe lengma lengsakai. Nukliya chibuk. Guys. Nukliya. Hagra hapthamwi kha chiborok. Salbo thang tongkha. Lengkha. Emni no salbo kolok kisa. Iko nok ani chehara halat nungmano. Pilom tongkha, pilom bai ko yagra mijijak. Kolom suka. Ani tebo buchurok mwkhang hai tongkha. So nogo thangma lai sini lep lengkha himmani. Sari kaham jotono nogo ang sari tak bai thang tong. Balti no twijak tamni hwnkhe chini kheto to twi kwbangma tongma sita sabo twi sari agonai uff yakung tamo tongkha. Twi sari agonai sap atra hamkhe bo. Naini gana abono a nokno ma phunukgani do bwswk ma bwswk ma bwswk maya bahai rok tongma khe khetoni obostha rok. Satung pura amo tei satung bwswk khe tungkha ma a mansuka. Chapmani satung obostha. Ani sika sika thamsa sap thangjak iko. Baisa thamjak. Khe keb kwrwi ang tak thang tong. Aro saka mala sinai guys satung tungma mansuka. Nugwi no satung bagwi. Iko ang tabuk kheto sopaijak pura satung tungma mar wngjak. Omohai nokha pura watwi phai phai saimanya. Chumui budum budum suka. Hi nahar bai khe singa singa dokha. Busugo samtai bangkha saimaliya bo. Samtai bolong astai. Balting twijak nokan samtai. Adama naigena. Tamni musuro bo mokhai. Nokha kwkhwrang mano suka. Oro khe bwrwi rega khaimani wngnai kho ha tanjak. Omo chini bwsa chwng khai. Iko guys, omo kheto chini do omo jotono omo chini tei iko yang twi khai iko omo bata. Abo se ma khe thang sayo twi ran thamai khe ba aro man tamo hai iko. Twi kwrwi wngkha haphano twi thik kwrwi tongo ta aro satung bangkha baksa thwibai kha kina kina. O yang thango bai khe romna bangkha ang khe romwi aswk khaliya chikon chikon mechim mechim maya hwnkhe ba romliya ta naha nokha naithokma ma sukha. Bo jaya kho chini ali kha o yang se sarjak. Hajwk ang tongkha mo tabuk pa tela tukhai bai khai nongkha o hatung kha twi kwrwi. Iko mo chini agi para kwchang thepung buphang rok tongo hero. Naithotok bo. Nokha rokni view. Iko guys, nahadi balti rok ulta wngjak. A se maya hwnkhe bai sati kwlangjak iko. Nahadi. Naba si si bung tokha. Osoi phaio kosto kosto khe yang khe a thwitama khe sayo hwnkhe ma. Balti se bukcha khe pai bo hi. Mana tubu yang khai. Kuskuri yang hai bukcha pura. Guys, a se maliya balti bukcha kiphika tang nogo ang. Iko a tola buphang tola tongma ta singkha. Abo nogo kiphil tongo a se maliya tang tong singkha te hinwi. Bai khe rom tongo phaiya ko bwta ko ai saka phaisingo. Romliya tang tong sa selo hinwi pade bukha. A maya kota baya o hinwi tongo. Satung tini ma khai tungkha. Tang nogo thanai. Betra khe samtai wngkha. Nogo thangwi ma lai sinai yakhe. Naikhe nang nang bwswk phunukma. Phunuk thangano. Yang bo roi sukha. Nokha jaga jaga som tongbai kha. Watwi phaipa mani khon thikori twi ame belai tungkha. Tei sarsa pore ma lai sinai. Do yang sai tongkha. Nadi o nokha samsuk kai ko. Oro bihal samai samsuk kai ko. Nokha buru buru ko samtokha. Bihal sukha nokha sammani. Watwi se phainai phone karina tongsi charge ma khainai. Ani bises phone charge kwrwi kha 30% tongsu. Tini sapung charge khaiji ang tini bo phungo bo rega thangkha rega phaikhai no tisa thangsa kha ponchayat o hwnkhe ba somoi kwrwi kha phone charge rijakya. Tabuk khe aramno hinwi pati bwkha hwnkhe ba a maya teyani yang khe osloi osloi tabuk thangkhai current tongkha phone charge rwinai. Watwi phai se watwi phaikhe to current tei asa sabliya one day rokno sama phainai hwnkhe tei naini gana current tongkha kolom suk hai bukung kolom se holi kaham kaham tongkha pura. Ego gas taklai first a orai ko borok no mai bo nai rok wngnai bok simi no ali phurku. Jila ali mang ali mang bangsa borok no first time ali phurwi mai bonai rok he. Monga te twi tongo ba. Bongole twi tongo lai he. Twi tongo khe bo bo sinai ta. Himo yang twi gwnang ma. Yang bo. Hwnkhe borok chikon bono pala bwle. Wngkha ta kagana sorok kagana. Guys, sari salthaka beraina aram hiko ang phaikha khetani. Mo kom kuchuk danti hindu nungno phunukgana. Oro khana bejal nang hadi ko. Kuchuk baha thano. Ei ko sal bo thangtwi thangtwi. Tabuk nogo thangsinai ko chimpu nogo hadi. Ali kana kana bo bwsa. Bo bwsa trang tong. Thangna nogo. Kok ang taka nogo sapai taka guys. Nok gana sapai jak ta. Eko guys, chini tini horni mui wngkha. Ei tok bahan tei yathek rok tongo, bukhulok khe tongo eko. Alu bai boksai rikha bono tabuk kholobigana. Mon tongo tho. Eko ta khai bwtwi kisa ri rikha ta. Aswk kwrang kwrang khe mai chamani hwnwi bwtwi kisa logo ri rikha tabuk bo kutung tongo tho. Eko ang tabuk khe mai chanai, muito nokno phunuk ri ang. Tok bukhulok bahan bai sapulwi thok bai songjak. Eko tabuk ang mai chakana, mai chabai malai sinai guys. Nai tongdi norok video no paithak jora khe.